Partai Nasional jipeureulèe ék droe keu presiden. Meunyoe na inong ék keu DPR RI, meunyoe na aneuk ék keu gubunur. Meunan cit partai lokal, contoh sapeugah PNA. PNA dibentuk PNA, peureulèe droe Irwandi beujeuet ék keu gubunur. Inong jikali peuék baroesa keu DPR RA. Jadi maka jih uroe nyoe hana jak pike awak nyan keupeuntengan peujuangan geutanyoe nyang ka lheueh taroh darah, nyang ka lheueh takeureubeuen nyawöng, ié mata bansa Aceh dilée bansigom Aceh, hana jak pike di jih nyan. Nyang na jipike uroe nyoe peukara independen adalah keupeuntengan pruet droe 5 thon. Awaknyan adalah meusunoh-sunoh ék keu jabatan, adalah keupeuntengan 5 thon. Abéh jabatan 5 thon, beudôh woe u rumoh meuseunang-seunang keudroe ngon inong jih. Geutanyoe rakyat Aceh hah, digob ka raya pruet ka seunang jih. Tapi peukara geutanyoe uroe nyoe kon masalah 5 thon, kon masalah bupati deungon gubunur. Maka jih tameudoa lé geutanyoe ban 21 kabupaten kota, teumasok propinsi, nyoe sakai wa beumeunang geutanyoe PA mandum. Meunyoe meunang geutanyoe mandum, nyan Indonesia nyan ka meugoe-goe teuôt lom kayô jih. Han teumah jiôh u Aceh nyoe, kareuna uroe nyoe ka jicipta lé Indonesia uroe nyoe. Ureuëng Aceh beumupake sabe keudroe-droe geuh. Jitarek gam-gam nyoe, jitarek yue keureuja keu jih, kareuna sarong jaroe dari Jawa jikirém keunoe bak ureuëng Aceh. Ramé cit ureuëng Aceh nyang galak pakai sarong jaroe Jawa. Uroe nyoe, beuneuteupeu lé droeneuh ureuëng syiek lôn. Peujuangan geutanyoe nyang panyang that gohlom seuleusoe. Bék neupike lé droeneuh peujuangan nyoe peue ka abéh. Nyoe gohlom abéh. Tanyoe mantong tapeujuangkan. Kareuna pakon? Peureulée geutanyoe beumeunang, gubunur beumeunang, bupati beumeunang, lheueh nyan teungoh DPR RA beumeunang, DPRK beumeunang. Contoh lagée tapeugah, Adli Calok nyang ka lheueh geuduek DPRA di nyang sigoe. Teumasok meuseujid nyoe gobnyan 500 neubantu. Kon 500 ribée, 500 juta. Dan teumasok sampai trok Pandrah Janeng, jeuet takheun dua boh keucamatan Jeunieb ngon Pandrah, limong boh gampông nyang hana meusampoe lom, tapi nyang laén Teungku Adli le ka geubantu. Soe nyang bantu nyan? Nyan Partai Aceh, kareuna DPRA geuék keu Partai Aceh, maka di Partai Aceh nyang bantu, kon Partai Nasional nyang bantu keunoe. Maka jih ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang mubahgia, uroe nyoe harôh taseumike dilée droeneuh ureuëng Pandrah nyang ka lheueh neupeutimang kamoe bajée meuploh-ploh thon, neubi bu kamoe, neusöm kamoe lam rumoh droeneuh, neupeugét kupi keu kamoe, dan neupeuleumah jalan keu kamoe, dan neumeudoá keu kamoe. Tapi kamoe gohlom tuwoe jasa droeneuh peue nyang ka neubantu teuhadap peujuangan. Tapi uroe nyoe gohlom ék kamoe balah. Kareuna pakon? Gohlom seuleusoe peujuangan nyoe, gohlom seuleusoe peurdamaian nyoe, maka jih kamoe gohlom ék uroe nyoe kamoe balah. Maka jih neumeudoá geutanyoe beumeunang. Beumeunang kheueh Partai Aceh nyoe partai peujuangan bansa Aceh. Sabab meunyoe singoh talo geutanyoe, nyoe bandera nyoe singoh hana lé. Peurdamaian geutanyoe ka gadôh. Watée ka gadôh ata nyoe singoh, taklik bah talakée lom hana lé. Neuci neungieng lé droeneuh seuluruh Indonesia, dalam provinsi dalam Indonesia, hana partai lokal nyang na di Aceh. Hana perdamaian provinsi laén nyang na Aceh. Hana perjanjian UUPA, perdamaian MoU Helsinki, hana provinsi laén nyang na sinoe di Aceh. Maka jih beuneusayang kheueh keu Partai Peujuangan nyoe. Sabab meunyoe gadôh singoh hana lé yuem geutanyoe bansa Aceh, meusaboh jamoe pih hana lé yuem singoh, hana hareuga lé geutanyoe. Peue nyang ka lheueh syahid aneuk droeneuh, syedara droeneuh, droeneuh nyang ka lheueh geutapak theun tapak, droeneuh nyang ka lheueh manoe dalam lueng, nyoe hana yuem geutanyoe lé singoh meubacut pih. Maka jih ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang mubahgia, neusayang kheueh keu Partai Aceh nyoe. Bila lôn singoh atawa na neueu awak-awak nyoe nyang ka jak ho laén, meunyoe lôn singoh teujadi kadang kuya ék bak panggong nasional, bak partai laén, atawa lôn ék bak independen, bék neuseutôt lôn ureuëng syiek lôn, baik ureuëng syiek agam, baik ureuëng inong. Meunyoe neueu lôn ka kuék bak panggong laén, nyoe bék neuseutôt lôn. Neusayang kheueh keu peujuangan geutanyoe bak Partai Aceh, neuseutôt mantong Partai Aceh. Meunyoe lôn ka rhot lam mon, bék neuseutôt droe-droe rhot lam mon singoh. Meunan cit meunyoe lôn sisat, meunyoe neuseutôt droe, droe-droe neusisat. Neuseutôtlah peujuangan bansa Aceh dan peujuangan bansa Partai Aceh uroe nyoe. Maka jih ureuëng syiek lôn, harapan lôn uroe nyoe bak droeneuh mandum ureuëng syiek lôn, kon masalah lagée meunoe tapeugah, kon masalah, oh, na goe geuék tusok. Masalah geuék tusok meunyoe mandum ulama meusigom Aceh ka geupeugah himpunan ulama. Ka lheueh neuduek ulama-ulama neutinyoe, nyoe ureuëng peuék cara bireuen. Lôn siap hana lôn peuék droe partai PA meusidroe pih. Lôn horeumat. Tapi meunyoe ulama ka neuduek mandum, ka sapeue kheun, ka sapeue pakat, sidroe ureuëng geujok lé ulama, lôn droe partai Aceh, isi kali lih hana lôn peuék. Piôh isi kali lih, tabeh, abéh masa ureuëng nyan singoh, limong thon lukeue taék lom. Tapi uroe nyoe ulama neutham, ulama-ulama syiek neutham. Hana bi keunan gadôh deurajat ulama-ulama laén. Maka jih uroe nyoe, nyoe nyang neuteupeue lé droeneuh ureuëng syiek lôn. Jadi peukara ék keunan bék jak pike keupeuntengan 5 thon. Uroe nyoe geutanyoe kon jak pike keupeuntengan 5 thon. Keupeuntengan aneuk cucoe geutanyoe singoh. Kon jak pike habéh masa 5 thon woe rumoh ék-ék. Aneuk cucoe geutanyoe singoh hai jak. Uroe nyoe dum tanyoe uroe nyoe, nyoe ban udeb teuh. Meunyoe hana lé peujuangan nyoe singoh, leubeh parah lom aneuk cucoe tanyoe udeb meurah-rah di singoh. Maka jih lôn peugah bak droeneuh ureuëng syiek lôn, beuneusayang keu peujuangan nyoe. Sabab nyang kamoe peubuet nyoe kon keupeuntengan 5 thon. Jangka panjang, kon lagée gob, baik Partai Nasional, baik Independen. Nyan jijih jiék keupeuntengan 5 thon. Meunyoe hana meunang, meutumpôk untuk ukeue, meunyoe jiék lom payah mita toke-toke éh, lé baru keumah jiék lom. Sabab uroe nyoe le sinyak toke-toke éh ka mita. Maka jih uroe nyoe, peujuangan nyoe, meunyoe talô kali nyoe, ukeue mantong jeuet taék, teutap peujuangan nyoe, bandera nyoe panyang that mantong. Jadi, beuneusayang kheueh, dak jeuet geutanyoe bék talô lam Kabupaten Bireuen nyoe. Han jeuet talô. Harôh meunang. Karena geutanyoe ka keureubeuen nyawöng. Ka rô darah, ka langue lam darah demi keupeuntengan agama dan bansa. Uroe nyoe kon jak peuté keupeuntengan 5 thon uroe nyoe ureuëng syiek lôn. Maka jih uroe nyoe, woe ureuëng syiek lôn, walaupun droeneuh uroe nyoe ka lheueh jok péng, ka lheueh jok ijat tôb ulée, ka lheueh jok ijat drông, cok, hana jijak lakée droeneuh, jak trok rumoh jak jok geucok. Tapi suara neujok keu peujuangan, baik keu Mualem keudeh 55, baik untuk Bireuen 54, jok suara keu peujuangan dan han dosa neuh. Bék jak peugah uroe nyoe jak cetet nan. Nyoe meuhana lengkap belom upah hareuem. Troh ka bak meunan ka ayah. Ka hana meudoh lé di jameun nyoe. Ilakée ata di masyarakat, sapeue ata ka ada hareuem nyan. Sang-sang ka buka pintoe syeuruga saboh treuk. Nyoe hana pintoe syeuruga pribadi sinoe. Saboh na pintoe syeuruga geupeugah lé Allah, hana geupeugah ata pribadi. Jadi bèk jak geutak-geutak ureueng ureueng peusapeue. Maka jih ureueng chik lom pike keu peujuangan uroe nyoe. Meunyoe han meuteumpo nyan bak rumoh sakét, singoh hana lé pré meuteumpo di droeneuh. Payah taki baeu singoh ureueng chik sakét. Nyoe deungon na hasé peujuangan pré. Peue na ipeupre?